Halo Re, Assalamualaikum. Saya mau bikin ramuan herbal untuk obat batuk, pilek, dan juga sesak nafas ya. Ini saya tanam sendiri di depan rumah. Tanaman ini merupakan rumput liar ya, namanya patian kepu. Dan ini bahannya antara lain patian kepu sama kunyit saja ya teman-teman. Ini pertama dikupas, potong-potong kunyit. Setelah cuci bersih sama daun patian, lalu direbus ya dengan 3 gelas air. Asalkan menjadi 1 gelas, lalu disaring. Setelah itu tambahkan gula aren, aduk-aduk, dan diminum selagi hangat ya. Oh ya teman-teman, selain untuk mengatasi pilek, batuk, dan juga sesak nafas, ramuan ini juga bisa mengatasi asam lambung dan berbagai macam penyakit lainnya. Kalian bisa searching di Google. Oh ya teman-teman, terima kasih sudah ngikuti video saya. Semoga bermanfaat. Tunggu video selanjutnya. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.